Birbantute e Figotute. Ilustrazions di Patrizia Geremia, test di Roberto Meroi. Edizions Futura Edizioni. Birbantute e Figotute. Une matine di autun, la furmiute Birbantute, a pene sveade, si distire, e cjale fûr e e pense: «Vuê e je une bielissime zornade, cumò o voi di corse a clamâ Figotute, la mê amiute dal cûr. Figotute, vegnistu cun me a fâ un zirut inte vigne di Tietute?» «Anìn!» e rispuint la furmiute Figotute, tant seneose di partî pe cjaminadute. Il cîl al è dut celest. Une biele paveute zale e svole lizere di rosute in rosute. Une vore svelte passarute e puarte di mangjâ cualchi semençute ai siei piçui di pôc nassûts e plens di fam. Une zovine mamute e ten pe manute la sô frutute Catarinute, che e à une musute di pipinute e une biele cotulute a flôrs. Lis dôs amiis furmiutis a passin pe stale di Gabanute a saludâ la cjavalute Altute, la vacjute Largjute e la piorute Bassute. Dutis trê a son tant contentis di viodilis. La gjalinute Titute e à a pene fat cuatri ûfs e e sta cjantant par che e vegni siore Lussiute a cjapâju sù biei frescs. La sghiratute Sveltute e scjampe vie, parcè che Menut, l'om di Stelute, al à tacât a taiâ i lens cuntune manariute. Volêso savê cemût che e va a finî la storiute di Birbantute e Figotute? No stait a pierdisi lis prossimis pontadis di Maman!